Malawi Today. Zodiac Broadcasting Station, Livantawi, ndi 7 koloko. Uno ndi ku Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Ndi nthawi ya nkhani zathu mchichewa. Opatsani nkhanizi ndine Merifa Chiguduli poyamba tione mitu yake. Unduna za migodi wati chiletso cha malonda akunja a miyala ya mtengo wapatali chilipobe ngakhale masiku 21 ochotsera chiletsochi atha. Bungwe lona za kampani zotumiza katundu ladandaula za kusowa kwa ndalama zakunja komanso kuchuluka kwa kampani zotumiza katundu opanda ziphaso. Mulipoti athu apadera sabata ino tikubweretsa la Winston Kayimira lomwe apeza kuti dziko la Malawi likutaya mwawi waukulu pa nkhani yotumiza zokulula kunja kuti lipeze chuma. Mzamasewero kampani ya TNM yati ndiyo dzipereka kukwaniritsa mgwirizano wake wa zaka zitatu ndi bungwe la Sulom wa 1.5 biliyoni kwacha. Tsopano mverani nkhanizi mwatsatanetsatane. Unduna za migodi wati chiletso chomwe unayika kuti anthu asamagulitse miyala ya mtengo wapatali kunja chikhala chilipobe ngakhale masiku 21 omwe undunawo unayerekeza kuti ukhala utachotsa chiletsochi atha. Nduna mu undunawo Again Zikhale Ng'oma yati kuchedwa kuchotsa chiletsochi n'chifukwa choti undunawo ukufuna kuthana ndi mavuto omwe alipo pa malondawa ndi kuyika ndondomeko zomwe zingathandize kuti dziko lino lidzipindula. Komatu chiletsochi chayika pa chiopsezo ntchito 40,000 za anthu omwe amadalira ntchito za migodi. Andrew Viano walemba ripotili. Mwezi wa February, boma linaletsa kuti kampani komanso anthu asatumize miyala ya mtengo wapatali kunja pofuna kuwunikanso ntchito za mundu nawo. Boma linati zinali chomwechi pofuna kuonetsetsa kuti pali kuchita zinthu poyera. Komatu chiletsochi chaposa masiku 21 omwe anayika ndipo pano miyezi iwiri tsopano ikukwana. Nduna za migodi Again Zikhale Ng'oma ati chiletsochi chikadalipo pofuna kuti athetse zibowo zomwe zilipo pozemetsa miyala ya mtengo wapatali. Timayang'ana bwinobwino kuti kodi tingakhwimise bwanji kuti Malawi zita zimene zonse tupanga ndipo ndatsapa ng'ono nthawi iliyonse mukuitanani na press conference titanisa press conference kuti nkhani akatsopano mameja zimene tikuita Malawi ndi awa koma zikhale zophikika bwino. Pakadali pano phungu wa dera la Zomba Chisa Mark Bottleman ati pakufunika kuyika ndondomeko zokhazikika zoonetsetsa kuti anthu sakuzemetsa miyala ya mtengo wapatali. Tikuona kwa zaka zingapo anthu akubwera ena ndi azungu akumawoloka nyanja Lechiro kupita pa island kumakaunika miyala ndipo anthu ena afotokozerapo kuti nthawi zina kamachoka kumeneko kumatenga miyala ndithu kumawoloka nayo. Ngakhale wayamikira ganizoli katswiri pa nkhani za migodi ya Mikanji Musole akuti omwe akuvutika ndomwe amakumba miyala ya mtengo wapatali. Pali panopa ma small scale miners ndomwe ali pa chipinjo chifukwa chokuti akusowa kuti odi katundu wawo akagulisa kuti so mina tingotha kupempha kapena IDF kuti mina athandizire. Dziko la Malawi lili ndi miyala ya mtengo wapatali monga golide, graphite ndi zina. Posachedwa apa dziko lino linafunsa kampani ine ya Colombia kuti ipereke ndalama zoposa 300 million za mdziko la America pa ntchito za migodi zomwe zinachitika mdziko muno. Anse Mozapanda kuwerenga ripoti lomwe alemba Andrew Viano. Bungwe lona za kampani zotumiza katundu ladandaula za kusowa kwa ndalama zakunja komanso kuchuluka kwa kampani zotumiza katundu opanda ziphaso ponena kuti izi zikusokoneza ntchitoyi. Mkulu wa bungweli Louis McGess wanena izi lero kumwanza pa chikondwerero cha tsiku lokumbukira ntchito za mtokoma. Nduna ya zofalitsa nkhani Moses Kunkuyo yavomereza za mavutowa koma yati boma likuwunika kale mavutowa. Chikondi Mphandi walemba ripoti kuchokera ku Blantyre. Mwambo wokumbukira tsiku lotumiza katundu unachitikira mboma la Mwanza komwenso bungwe la Makla linapereka katundu osiyanasiyana ku konsoloyi. Mtsogoleri wa bungwe la kampani zotumiza katundu Louis McGess wati kusowa kwa ndalama zakunja kuwakhudza kwambiri. Malingana na McGess, kuchuluka kwa kampani zomwe zilibe malaisensi ndi vuto lina limene akumana nalo. Mavuto amene mwakumana nawo manthawi zonse yoyambirira ndi forex so forex imene ikukhuza ndi
product yathu timati e-commerce imene timapanga malonda ndi mayiko akunja. Yachiwiri kuli makampani ena amene akupanga business yomwe amene alibe mayiko akuti azipanga ntchito yomwe. nduna wofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu ati boma lupanga china chonse chotheka pofuna kupititsa patsogolo ntchito zosiyanasiyana mdziko muno. Malabu imeneyi ndikuti zonse zochitika pano pa Mwanza zizikhala zikudziwika mmene kuti anthu angati amapanga business, ndi anthu angati amene amakhoma misongo, ndi anthu angati amene apita ku sukulu ana, ndi ana angati amene ajomba ku sukulu, kuti nanga ndi anthu angati amene afuna kuonera stadium mpira mu Mwanza stadium, ndi angati agula matiketi, ndipo chilichonse chitachitika kaya ndi kuchipatala, ndi anthu angati amene apita kuchipatala. Zonsezo zithandizira anthu aku Mwanza azitha kukhala akugwira ntchito zawo mogwiritsa ntchito njira zamakono komanso kuyenda limodzi ndi dziko. Mkulu wa bunge la Malawi Post Corporation a Angela Banda ati pakali pano ayika makamera m'maofesi m'mabasi yawo komanso galimoto pofuna kuonetsetsa kuti katundu wa anthu sakusoweka. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre malo mwa Zodiac ndine Chikondi Niko Mphande. Nyumba ya Malamulo yavomereza biro yomwe idziwunikira momwe ndalama komanso katundu yomwe amulanda adzimugwiritsira ntchito. Mkulu wosungitsa mwambo nyumba ya Malamulo a Jacob Hara ali ndi chikhulupiriro kuti biro ithandiza kuthana ndi ziphuphu ndi katangale m'dziko lino. Iwo akufotokoza. Ndeti maona biro yomwe ikutchedwa kuti Financial Act mmene timaona kuti anthu omwe amaba kapena amapanga ndalama za upandu ndi zina zotero tapereka mphamvu ku Reserve Bank kuti ikhoza kuchita kalondolondo kuona kuti ndalama zimenezi zachokera kuti titafuna kuti anthu achimbidwe mlandu kapena kusakasaka chine chanchani. Komanso mbuyo muno zomwe zimachitika nzokuti anthu akalandidwa katundu omwe anaba kapena ndalama zomwe anaba zimasungidwa ku fund ina yake ku account ina yake yomwe tidalibe lamulo loigwiritsa ntchito ndi ndalama zijo zakhazi ungonjikira oneko koma mavuto alipo mdziko muno. Ndiye zomwe tachita lero tsopano kupereka kupanga lamulo lomwe tsopano likupereka mphamvu kwa boma kuti ikhoza kugwiritsa ntchito ndalama zimenezi kumanga masukulu kumanga zipatala ndi zina zotero. A Jacob Hara mkulu wosungitsa mwambo nyumba ya Malamulo padakali pano mkuona za malamulo mchipani cha TPP yemwe analankhula malo mwa chipani cha chipiro mpinganjira wati biroyi yabwera mnthawi yake ampinganjira kufotokoza. Tikuona kuti ndi biro yothandiza dziko la Malawi, yothandiza Malawi chifukwa chonena kuti ikufuna izitsatira kuti ndalama zikuyenda bwanji, ndalama zachokera kuti, ndalama zalowera kuti, ndipo aonjezeranso mabungwe kapena ma department a boma amene angamatsatire ndalama zimenezi. Ndiye tikuona kuti ndichofunikira kwambiri kuti ndalama zitsatiridwa bwinobwino. Chachiwiri china chimenenso chili chofunikira kwambiri mwayikidwa ndondomeko zonena kuti amene aberedwa ndalama mwina kudzera ngati zimezi ma financial crimes ma internet mafoni ndi zina azitha kupepesedwa kuchokera ku fund imene limene. Ndife tikuona kuti ndi zinthu zabwino kuti makamaka munthu amene walakwiridwa pazitha kukhala china chake chompukutira misonzi. Mawu a chipiro mpinganjira mkuloona za malamulo mchipani cha TPP mukumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndi ine Merifa Chigodoli. Tisanapitirire ndi nkhanizi tintonenso mitu yake. Muli patatha padera sabata ino tikubwerenza la Winston Kayimira lomwe wapeza kuti dziko la Malawi likutaya mwawi waukulu pa nkhani yotumiza zokolola kunja kuti lidzipeza chuma. Unduna za migodi wati chiletso pa malonda akunja miyala ya mtengo wapatali chilipobe ngakhale masiku 21 ochotsera chiletso chatha. Bungwe loona za kampani zotumiza katundu adandaula zakusowa kwa ndalama zakunja komanso kuchuluka kwa kampani zotumiza katundu opanda chiphaso. Mzamasewero kampani ya TNM yati ndiyodzipereka kukwaniritsa mgwirizano wake wa zaka zitatu ndi bungwe la Sulom wa 1.5 biliyoni kwacha. Tsopano ndi nthawi yaripota trapadera sabata ino. Ulimitu udakali chochita chokhacho chomwe chimabweretsa chuma chochuluka komanso chogwirika mdzikoli makamaka ulimi wa fodya. Komabe ulimi wa mbewu zosiyanasiyana ukukwera tsopano maka pomwe dziko lapansi likutsutsana ndi khalidwe losuta fodya. Chifukwa cha ichi alimi ambiri ayamba ulimi wa mbewu ya mtundu wa nyemba monga soya komanso nandolo. Kwa mulipota trapadera Winston Kayimira wapeza kuti alimiwa akulephera kugwiritsa ntchito misika yopezekeratu ya mbewuzi m'mayiko ena monga India zomwe zikudabwitsa ambiri. Kuchokera ku
wodzilamulira chuma chake chakhala chikutalira ntchito ya ulimi makamaka popeza ndalama zakunja. Mzaka zino zamakono momwenso chidwi cha dziko lino chikulunjikira ku ntchito zina monga za migodi komanso zokopa alendo pofunatu kutulula ntchito za chuma. Mbewu ya fodya, tii, shuga, thonje, mtedza ndi khofi zakhalatu zikuthandiza dziko lino popeza ndalama za m'mayiko akunja. Mbewu ya fodya yakhala ili mbewu yodalirika pa zonsezi. Mtsogoleri woyamba wa dziko lino kuchokera pomwe Malawi analandira ufulu wodzilamulira, Dr. Hastings Kamuzubanda amati chuma cha dziko lino chili munthawi. The economy of Malawi is based on the smallholder. Dr. Kamuzubanda amakhulupirira kuti dziko lino lingathe kuchita bwino pa chuma ngati ulimi utamayenda bwino. Dr. Banda amalimbikitsa nzika za dziko lino kugwira ntchito mochilimika m'minda kuti adzipeza zosowa zawo m'moyo wa tsiku ndi tsiku, monga nyumba zabwino zomwe ndi zosadontha mu nyengo ya mvula, zovala komanso chakudya. Ulimi umabweretsa ndalama zakunja m'dziko lino. Utsogoleri wa Dr. Banda unkalimbikitsa alimi kukhala m'makalabu. Atsogoleri otsatira nawo akhalanso akugwira ntchito njira zosiyanasiyana pofuna kuti dziko lino lidzikhala ndi chakudya chokwanira komanso china chogulitsa. Dziko lino lakhala likugwiritsatu ntchito makalabu a alimi, feteleza wa Starterpark, ndondomeko ya FISIP ndipo pano kuli AIP pofuna kuti ulimi udziyenda bwino. Mdziko lino akati chakudya amatanthauzatu mbewu yomwe inabwera komatu kudzera mu mchitidwe wa ukapolo mzaka za ma 1800. Mbali inayi fodya yomwe azungu anamubweretsa kuno ku Malawi mzaka za ma 1890 pachuma. Koma mbewu ya fodya ikukumana ndi mavuto pomwe mabungwe a zaumoyo akulimbikitsa ntchito yoletsa kusuta fodya. Mitengo njotsika, alimi ochuluka tsopano akulima mbewu zina monga mtedza, nandolo komanso tu mtedza wa macadamia. Komatu vuto lakusowa kwa msika lamanga nthenga. Kuchokera mu ulimi wa nandolo ndamangapo nyumba yanga ya malata pamodzi ndi nazo mbuzi zokwana 16 komanso ndi ziweto za nkhumba komanso ndi abaka komanso nkhuku patali choncho. Komanso ndicho kuona kuti kodi ulimi wa nandolo kuwathandiza bwanji alimi malingana ndi misika. Ikuona ngati misika yake amangolonjeza mtengo mwakuti koma misika yenyewe ukazipita inakhalapo iya. Mawu a John Maluwa, iwo ndi mlimi wa nandolo wa mboma la Machinga. Kufikira zaka 10 zapitazo Amaluwa ankalima fodya tsopano ndi mlimi wa nandolo. Iwo akuti mulimi wa nandolo muli phindu. Afalesi Mola ndi mlimi winanso wa nandolo mboma lomwelo la Machinga. Chaka chatha iwo anapeza nandolo olemera makilogramu 350 okha kuchoka pa munda okwana eka imodzi. Mtengo otsika wa nandolo mu ulimi wa chaka chatha unali 700 kwacha pa kilogramu. Komatu m'madera ambiri a dziko lino mavenda anakangalika kudyera alimi masuku pamutu wagula mowabera. We are rated as a country #1 in Africa by Food and Agriculture Organization of the United Nations. Pomwe alimi akudandaula ndi kusowa kwa misika yabwino ya nandolo mdziko lino, boma la India likuti dziko la Malawi silikukwaniritsa mlingo wa mbewu zakumunda zomwe dzikolo lomwe lili ndi anthu pafupifupi 1.4 billion likufuna. Ashri Gopalakrishnan ndi kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi. There is a lot of opportunities for Malawi. Pali mwayi waukulu omwe dziko lino lingagwiritse ntchito potumiza katundu ku India. Ndimawawuza akuluakulu osiyanasiyana kuti mbewu zomwe mungalime kuno zimafunika mdziko lathu. Dziko la India lili ndi chiwerengero chokwera cha anthu chomwe pano ndi 1.4 billion ndipo anthu amafuna chakudya chokwanira. Kupatula dziko la India, maiko monga Singapore, Pakistan ndi United Arab Emirates nawo akhala akuonetsa chidwi chogula nandolo ku dziko lino. Posachedapa nandolo yense yomwe maiko amafuna kuchoka ku dziko lino anali olemera matani 400,000.
dziko la India tsopano linachotsa mlingo wa 50,000 metric tons wa nandolo yemwe dziko la Malawi lingatumize mdzikolo. Izitu zikutanthauza kuti alimi mdziko lino angathe kugulitsa nandolo ku India monga momwe angakwanitsire. Kodi boma likutinji pa nkhawazi? Asam Kawale ndi nduna ya ulimi tawerenga zomwe atiyankha pafunsoli. Nandolo ndi mbewu yomwe ingathandize dziko lino pachuma, pomwe dziko la India likufuna nandolo oposa matani 3 miliyoni pa chaka. Dziko la Malawi lili ndi kuthekera kukhala limodzi wa mayiko omwe angapindule ndi msikawu. Mbewuyi ingathe kubweretsa ndalama zakunja zochuluka mdziko lino komanso kuthandiza kupereka mwayi wa ntchito za ulimi komanso za mtengatenga. Tikudziwa kuti mwayi omwe ulipo sitikugwiritsa ntchito moyenera, koma tikuchitapo kanthu. Susan Chimbayo ndi wapampando wa bungwe la Nandolo Farmers Association. Iwo akuti dziko lino silikupindula ndi msika wa nandolo wa ku India chifukwa zambiri mwa mbewu zomwe alimiwa akulima ndi zosafikira mlingo omwe umafunika pa mlingo wa kunja. Ife Nandolo Farmers Association we've tried it abasalimi ndalama kuti akhale ngati aggregators azikagula kumene kuja ena kuthawa nazo ndalama ena akabwera wina kuti adzagula kugulisanso kumene kujapo market ilipo kumatokokanika. Mkulu oona zamalonda munduna wa zamalonda a Charity Musonzo naye wavomereza kuti pali mavuto pa ntchito yotumiza nandolo ku India. Nandolo akuloledwa ndithu kuti tikhoza kumatumizabe ku India. Poyamba anatipasa kuti tizitumiza mwina 50,000 metric tons, koma pakali panopo boma la India yatsegulanso kuti tikhoza kutumiza mopitirira. Pa zaka zambiri dziko lino lakhala likutaya mwayi wopeza ndalama zakunja zochuluka kudzera pa malonda a mbewu ndi mayiko ena. Mchaka cha 2021 mwachitsanzo dziko lino linapanga mgwirizano ndi dziko la South Sudan kuti litumize ufa, shuga, mpunga, nyemba komanso mtedza ku dzikolo. Komatu pofika lero lino palibe chogwirika pamomwe malondawa akhala kuyendera. Mu 2022 dziko lino linayamba kuzokambirana ndi mayiko aku Ulaya kuti lidzitumiza katundu monga mango ku mayikowo. Komatu dziko lino linangotumiza katundu ku United Arab Emirates kamodzi kokha moyesereranso. Kenako katswiri wa zaulimi wa nandolo Asangwani Makoko akuti ndikoyenera kukhazikitsa ndondomeko zoyenera pofuna kuthana ndi mavuto omwe akulepheretsa alimi kupindula ndi misikayi. Kwa zaka zambiri mwayi umene utakhala Amalawi tikukhala nawo kuti tikhoza kugulitsa nandolo wathu ku India. Kwambiri kumakhala alimi athu samalima zokwanira mthenga onena kuti kuli mwayi umene umabwera mochedwa. Naye katswiri pa nkhani za chuma a Christopher Mbugwa wati kusowa upangiri ndi komwe kukudzetsa mavuto. Our agriculture Ulimi wathu umadalira mvula, choncho timakumana ndi mavuto odzaka mpaka kusintha kwa nyengo. Tiyenera tilimbikitse ulimi wa nthilira kuti mavutowa asamatisokoneze. Mavuto ankhaninkhani omwe dziko lino likumana nawo pachuma ali ndi mayankho kunja kwa dziko lino. Chomwe chikuvuta ndi kuchitapo kanthu. Dziko lino likuyenera kudzuka ndi kuchilimika posaka ndalama zakunja. Ndalamazotu zili malonda okhudza kutumiza ku mayiko ena katundu kuphatikizapo ochoka ku mbewu. Kodi mesa loto la dziko lino ndi lakuti liyambe kumagulitsa katundu ochuluka ku mayiko ena poyerekeza ndi yemwe limakagula? Mawu a Alex Banda kuwerenga ripoti yapadera lomwe walemba ndi Winston Kaimira. Mzamasewero kampani ya TNM yati ndiyodzipereka kukwanitsa mfundo zachuma zimene zili mu mgwirizano wake kwa zaka zitatu ndi bungwe la Sulom wa ndalama zokwana 1.5 biliyoni kwacha. Mmodzi mwa akuluakulu a kampani Asophuza Ngwenya atiuza kuti kuchedwa kuchititsa mwambo wopereka mphoto za ligi ya chaka chatha komanso kuchedwa kulandira ndalama kumbali ya matimu ndi amene anachita bwino panali zifukwa zake osati mavuto azachuma. Polankhula pambali pa zokonzekera za mwambo okhazikitsa ligi ya chaka chino imene iyambe mawa, Angwenya anati kampani yawo yapanga phindu la 10 biliyoni kwacha mchaka cha chuma chimene changothachi ndipo ikuyang'ana mbali zina zopangitsa ligi kukhala ya phindu. TNM ndiyonena kuti yakhala
ikupanga malosi muzaka zambuyo pakali pano TNM ili pabwino kwambiri nkhani ya zachuma TNM zikuyenda bwino kwambiri mchaka cha 2024 TNM ikuyembekezeka kupanga profit ya pakati pa 9.3 billion ndi 10.3 billion profit imene ndi kupanga ndalama zochuluka chonchi sizingatheke kuti kampani ilibe ndalama zilipo zokwanira ndipo zochuluka business yathu ikupita patsogolo so nkhani yonena kuti TNM ilibe ndalama zimenezo ndi nkhamakama chabe zimenezi zikutipangitsa kuti ubale wathu pakati pa ife ndi Sulomo upite patsogolo chifukwa choti amalawi akamatipatsa phindu ifenso timayenera kuti tibwezere ndiye kubwezera kwathu nkuwika pamodzi ndalama zimene zimathandizira kupanga sponsor league kutereko palibe chovuta china chilichonse ndipo ife atiyena mndu osangalala chifukwa chonena kuti zonse zimene tikuyenera kupanga pa nkhani ya mgwirizano ndi Sulomo zonse zikumatheka bwino komanso tikuona support yabwino kwambiri kudzera ku Sulomo. Padakali pano kampani ya TNM yanengeza kuti idzipereka mphotho ya 100,000 kwacha kwa wosewera aliyense amene adzimusankha kuti wasewera bwino pa masewero onse a ligi ya chaka chino. Matimu a Silver Strikers ndi FCB Nyasa Big Bullets akumana m'masewero otsegulira ligi pa bwalo la Bingu ku Lilongwe ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa bungwe la Sulomo Ronald Chiwayula wati bungweli lakonzeka kuyendetsa ligi mwaukadaulo. Ife amene timayendetsa ligi tifuna kuti 2025 football season ikhale yopambana kwambiri komanso mwina yopambana kwambiri kuposa ya 2024 inu mukudziwa kuti season ya 2024 inali season yabwino ndithu kunalibe ziwawa zina zilizonse komanso tifuna tipemphe atolankhani niwe kunena kuti mutithandize kupereka uthenga kwa masupporters ndi ena onse amene ambwera kumpira kunena kuti mpirawu uyendetsedwe bwino pasakhale zina yake chovuta ukonse mmene unayendera wa 2024 football season. Ronald Chiwayula apanso ndipo pantserezero pa nkhani zamadzulo ano koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Unduna za migodi wati chiletso pa malonda akunja a miyala ya mtengo wapatali chilipobe ngakhale masiku 16 ochotsera chiletso chatha. Bungwe loona za kampani zotumiza katundu ladandaula zakusowa kwa ndalama zakunja komanso kuchuluka kwa kampani zotumiza katundu opanda ziphaso. Mulipota trapadera sabata ino tikubweretsa la Winston Kayimira lomwe apeza kuti dziko la Malawi likutaya mwayi waukulu pa nkhani yotumiza zokolola kunja kuti lidzipeza chuma. Mzamasewero kampani ya TNM yati ndiyodzipereka kukwaniritsa mgwirizano wake wa zaka zitatu ndi bungwe la Sulomo wa 1.5 billion kwacha. Munali ndi ine Merifa Chikuduli usiku wabwino tsopano imvani za nyengo. Aungatsiyani za nyengo ndi amazi bwenzi losaona nyengo. Usiku uno ndi mmawa madera ambiri a mzigawo zakumwera ndi pakati kukhala kwa mitambo yapatali komanso kuzizira pang'ono koma nyengo ya mvula ikuyembekezeka m'madera mchigawo chakumpoto ndi madera a mphepete mwa nyanja ya Malawi pomwe pofika mmawa masana tiyembekezere nyengo yotentha pang'ono madera ambiri ndipo kudzakhala kwa mvula m'madera ochepa makamaka madera mchigawo chakumpoto. Mvula yomwe ikuyembekezeka kugwa yamphamvu madera mphepete mwa nyanja ya Malawi zikupereka chiopsezo chakusefukira kwa madzi mwadzidzidzi m'maderawa. Mphepo yamwera ikuyembekezeka kuwomba pa nyanja ya Malawi ndi pa nyanja zathu zina kufikira la Mulungu pa 6 April. Choncho anthu onse omwe amagwiritsa ntchito nyanja akupemphedwa kuti akhale atcheru komanso osamalitsa pa nthawi pofuna kupewa kutaya miyoyo komanso katundu. Kwa Ngabuti mzenyengo kufika mpaka na pa 25 degrees Celsius, kumangochi 23 degrees Celsius, kublanta ndi Mzuzu 17 degrees Celsius, pamene ku Lilongwe 16 degrees Celsius. Mphepo ikumbochekera kumwera chakumvuma kumene dzombe yamkuntho m'madera omwe kugwa mvula ya mabingu. Pofika la Mulungu timzire nyengo ya mvula maka mchigawo chakumpoto ndi madera omwe ali mphepo mwa nyanja. Ku Mzuzu dzuwa likimzatuluka 12 minutes to 6 ndipo lidzalowa 14 minutes to 6. Ku Lilongwe dzuwa lidzatuluka 10 minutes to 6 ndipo lidzalowa 14 minutes to 6. Pamene ku Blantyre tiyembekezere dzuwa kudzatuluka 14 minutes to 6 ndipo lidzalowa 21 minutes to 6. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno nzomwezi. Mnali ndine Dave Tisungane Majawa. Madzulo abwino. Amakupatsirani za nyengo ndi amazi bwenzi losaona nyengo.